Mokavidio haka oto etelwa puuyelele dhimwe dhomoontopolwa dha hugunina dhomembo lyEhololo, okuza ketungopo lyoshilando shaKristus kombanda yevi sigo okeyo lyaJerusalem oshipe. Nandi mu kunde amuhe, onkundana yevaangeli otayi ku zilile ko The Aim Sisters shi na sha nomahunganeko gopethimbo lyashugunina. Oshilongo shaKalunga, Kristus ta lele uule weevula eyovi. Otempeli ndjoka ya tungwa kombanda yevi kuDavid yo tayi manwa komuna Salomon, oyo omuzizimba gwotempeli ndjoka yomegulu, ndjoka tayi ka kuluka pamwe noshilando Jerusalem. Oshilando Jerusalem otashi ka kulukila kondungu yondundu Zion konima sho oomvula 1000 dha pita po. Konima sho Jesus Kristus a galukile kombanda yevi olutiyali, okulela kwe kwoomvula eyovi otaku tameke, nosho wo otempeli yaKalunga. Otempeli ndjika ombwanawa oya li ya hokololwa momuhunganeki Hesekiel montopolwa 41. Notashi ka kala okuzilila kotempeli hoka sho Omukwaniilwa Kristus ta lele iigwana ayihe. Nosho wo iigwana ayihe otayi ka ya kotempeli ndjika okugalikana Omukwaniilwa gwaakwaniilwa, ano Omuwa gwaawa. Ohapu yaKalunga oya ningi omuntu, Omuhupithi. Onda mono gumwe a fa Omuna gwOmuntu, okwe ya a kundukidhwa kiikogo nokwa yi kungoka ta kala nomwenyo sigo aluhe, nokwe mu tseyithilwa. Okwa li a pewa epangelo, esimaneko noonkondo dhuukwaniilwa, opo aantu yomiigwana ayihe, yomaludhi agehe noyomomalaka agehe ye mu longele. Epangelo lye otali kala sigo aluhe, nuukwaniilwa we kau na mpoka tau ka hula po sigo aluhe. Jesaja ontopolwa ontiyali okatsono okatiyali. Momasiku gahugunina, ondundu hoka kwa tungilwa otempeli yOmuwa otayi ka ninga ondeendeka yi vule adhihe, ya tumba yi vule oondundu adhihe. Iigwana oyindji otayi ka matukila kuyo, naantu yayo otaya ka tya, Natu londeni kondundu yOmuwa, tu ye motempeli yaKalunga kaJakob, note tu longo ondjila ye, notatu ka enda momapola e ga hogolola, oshoka ompango ye otayi zilile muZion, nosho wo ohapu yaKalunga okuza muJerusalem. Oye nota pangula mokati kiigwana nota ka gandja omatokolelo kaantu oyendji. Jesaja ontopolwa ontimugoyi okatshona okatihamano. Otwa valelwa omunona, otwa pewa omumati, nepangelo otali ka kala komapepe ge. Nedhina lye otali ka ithanwa Omupukululi Omukumithi, Kalunga Omunankondo, He yomuukwaaluhe nOmukwaniilwa gwombili. Noitapu kala nando ehulilo. Ehololo ontopolwa 20 okatsono okatiheyali. Oomvula 1000 ngele dha piti po, Satana ota ka piithwa mo mondholongo ye. Shika otashi ti ngeyi. Satana oye omupiki gwomalutu gaantu, oye omuhongololi, omuhanaguli gwaantu nomudhipagi. Sho Jesus e yile olutiyali okwiila aantu ye a ka kale nayo oomvula eyovi, oshinge she osha thigi sha dhipaga aantu ayehe aawinayi, oshoka itaya vulu okuthikama oshinge she, naantu ayehe aawinayi oya si. Satana ke na we ngu ta piki, ta hongolola nokuhanagula. Okwa li e li modholongo. Ngashingeyi modholongo okwa za mo, sho aawinayi ya yumudhwa ko kuusi. Shika otashi ithanwa eyumuko etiyali, okuyumukila mekano. Ehololo, ontopolwa 20 okatsono okatihetatu. Nota ka tsikila okupukitha aantu ayehe mboka ya kala kombanda yevi alihe, kokutya Gog naMagog. Eeno, Satana ote ke ya gongela ayehe ya hinge iita, notaku ka kala aantu oyendji. yaa shi okuyalulwa ya fa omawe gehekevi lyomooha dhefuta. Ehololo ontopolo 20.9 Oyo otaa ka halakanena evi alihe notaa ka kundukidha ontanda yaantu yaKalunga noshilongo shoka Kalunga e shi hole. Ihe omulilo otagu ka za megulu e tagu ya lungunitha po. Ehololo ontopolo 20.10 Nena omuhindadhi ngoka a li he ya pukitha otu umbilwa mefuta lyomulilo nosulfeli moka mwa adhika mu umbilwa nale oshilikama nomuhunganeki omuniifundja. Oyo otaya kala taya hepekwa omutenya nuusiku aluhe sigo aluhe. Shika otashi ti sigo taya kana po, ano kaye po we. Itashi ti aantu aawinayi otaya kala taya pi muukwaaluhe ngaashi omalongo gamwe tage shi ti. Andola osho sha li ngaaka, andola otashi eta etompathano mohapu yaKalunga. Sho ohapu yaKalunga ya popi kutya oku na eso etiyali. Satana oye ota ka hanagulwa po lwahugunina, ano ta ka hanagulwa po oye gwahugunina. Kehe gumwe ota ka fikwa po shi thike piilonga yuuwinayi waye. Satana oye ta ka pya uule wethimbo ele li vulithe ayehe, oshoka noondjo ndhoka a ningitha aantu yaKalunga ya yone odha tulwa komapepe ge. Ehololo ontopolo 20.11 Nena onda mono oshipangelapundi oshinene oshitokele nagumwe a kuutumba ko. Evi negulu oya yi ontuku yoshipala shaangoka a kuutumba koshipangelapundi. Noinayi monika we. Ehololo ontopolo 20.12 Opo ihe onda mono oonakusa aanenentu naadhinwa ya thikama komeho goshipangelapundi. Omambo oga li ga pandwa. Nembo ekwawo, embo lyaanamwenyo olya pandjwa. Oonakusa oya pangulwa noya tokolelwa shaangoka ngaashi e shi ilongela, ngaashi sha nyolwa membo. Ehololo ontopolo 20.13 Nena efuta olya gandja aasi mboka ya sila mulyo. Eso noshaasi oya gandja wo aasi mboka ya li mo. Naayehe oya pangulwa noya tokololelwa ngaashi ye shi ilongela. Ehololo ontopolwa 20.14 Opo ihe eso noshaasi oyu umbilwa mefuta lyomulilo. Efuta ndika lyomulilo olyo eso etiyali. Kehe ngoka edhina lye inali nyolelwa membo lyaanamwenyo. Oku na okuumbilwa mefuta lyomulilo. Ehololo nopo 21 okatsono okatihetatu. Ihe aambanda, aakaaneitaalo, aagoyokithi, aadhipagi, aahondeli, oompulile, aasimaneki yiimenka naafundja ayehe, ehala lyawo oli li molumbogo lwa hwama omulilo nosulufuli. Ndika olyo eso etiyali. Ongame onda mono egulu epe nevi epe, oshoka egulu lyotango nevi lyotango oya hulu po, nefuta kali ko we. Opo ihe onda mono oshilando shiyapuki, Jerusalem oshipe, tashi kuluka megulu, tashi zi kuKalunga, sho opalekwa nosha longekidhwa, ngaashika omufuko a zalekwa okutsakaneka omulumentu gwe. Nena ondu uvu ewi enene lya popi mokule tali zi moshipangelapundi lya ti, Ngashingeyi egumbo lyaKalunga oli li paantu. Oye ota ka kala pamwe nayo, notaa ka ninga aantu ye. Kalunga mwene ota ka kala pamwe nayo nota ka ninga Kalunga kayo. Oye ota ka theta po omahodhi agehe momeho gawo, oko noitaku ka kala we eso, oluhodhi, eliko nenge uuwehame, oshoka iikulu oya hula po. Nena ngoka a kuutumba koshipangelapundi okwa popi a ti, Tala ngashingeyi iinima ayihe otandi yi ningi iipe. Okwa lombwele ndje wo a ti, Nyola oohapu ndhika, oshoka odhoshili nodhi shi okwiinekelwa. Opo ihe okwa popi a ti, Sha gwanithwa! Ongame Alfa naOmega, etameko nehulilo. Kehe ngoka a sa enota, otandi ke mu pa a nwe moluthithiya lwomeya gomwenyo omagano. Shaa ngoka ta sindana, otandi ke mu pa iinima mbika ayihe, ongame otandi ka ninga Kalunga ke, noye ota ka ninga omumwandje. Nena onda kwatwa po kOmbepo, nomuyengeli okwa fala ndje kondungu yondundu ondeendeka. Oye noku ulukile ndje oshilando oshiyapuki, Jerusalem, sha zi megulu kuKalunga, noshi na eadhimo lyaKalunga. Oshilando shiyaka osha li tashi adhima sha fa emanya lyondilo, ojasper, nosha yela sha fa okristali. Osha li shi na ekuma enene li na omiyelo 12. Dha langelwa kaayengeli 12. Komiyelo dhika 12 okwa li kwa nyolwa omadhina gomazimo gAaisraeli 12. Kombinga kehe okwa li ku na omiyelo ndatu, okuza kuuzilo ndatu, kuumbugantu ndatu, kuumbangalantu ndatu nokuuninginino ndatu. Ekuma lyondilo olya li lya tungilwa komamanya 12, nokugo okwa nyolwa omadhina gaayapostoli yOnzigona 12. Omiyelo dhika 12 odho uuwe 12, nokehe omweelo ogwo okawe kamwe. Epandaanda lyoshilando olya li lya tungwa moshingolielela sha yela ngekende. Omuyengeli oku ulikile ndje wo omulonga gwomeya gomwenyo omuyelele, tagu yadhima ngekende notagu fuluka tagu zi moshipangelapundi shaKalunga noshOnzigona. E tagu kunguluka tagu ende pokati kepandaanda lyoshilando. Handika nohandiyaka yomulonga oku na omuti gwomwenyo, ngoka tagu imi 12 momumvo kehe, lumwe momwedhi kehe. Omafo gomuti nguka ogokwaaludha aantu. Oshilando shika inashi pumbwa etango nenge omwedhi oku shi minikila, oshoka eadhimo lyaKalunga otali shi minikile, Onzigona oye olamba yasho. Iigwana yokombanda yevi otayi ka enda muuyelele washo, naakwaniilwa kombanda yevi otaa ka eta uuyamba wawo musho. Moshilando shika kamu na sha sha thingwa kuKalunga. Ihe shaa shoka sha nyatekwa kuulunde itashi yi mo nando, nakehe ngoka ta longo iilonga tayi sitha ohoni ita yi mo, nenge ha popi iifundja. Otamu yi owala mboka ye na omadhina gawo ga nyolelwa membo lyaanamwenyo. Oshipangelapundi shaKalunga noshOnzigona oshi li moshilando shika, naapiya ye otaye mu yakula. Otaya ka kala taya tala moshipala she, nedhina lye olya nyolwa miipala yawo. Jesus ota ti, Tala, otandi ya mbala. Otandi ke ya ndi na ondjambi okupa keshe gumwe, ngaashi naanaa e shi ilongela. Ongame Alfa na Omega, omutango nomuhugunini, etameko nehulilo. Aanelago oomboka taya yogo oonguwo dhawo, dhi kale dha yela, opo ya wape okulya iiyimati yomuti gwomwenyo nokuya moshilongo taa pitile miiyelo. Kuume kandje, owu uva ngaano evaangeli lyehupitho? Omwenyo goye gwaaluhe ogwi ikwatelela ketokolo ndyoka to ningi monkalamwenyo ndjika. Ombiimbeli oyo ohapu yaKalunga kaantu ye. Ombiimbeli otayi ti, Mboka inaa hupithwa itaa yi mo moshilongo shoka Kalunga e shi longekidha. Jesus Kristus oye lye? Ombiimbeli otayi ti, Oye ohapu yaKalunga, oye gumwe naKalunga. Oye ngoka a shititha iinima ayihe, iinima ayihe oya shitwa okupitila muye. Oye omugandji gwomwenyo. Oye oshitopolwa shaKalunga shoka sha tumwa kombanda yevi nokwa valwa molupe lwomuntu ngoka ke na nando oshipo shasha, nokwe tu hupitha mo monkalo yetu yuulunde. Johannes ontopolwa yotango okatshona kotango. Ohapu oya li ko manga uuyuni inaau shitwa. Ohapu oya li naKalunga nOhapu oya li Kalunga. Okuza ketamekweelela Ohapu oya li puKalunga. Kalunga okwe mu shititha iinima ayihe, nokaku na nando oshinima shimwe shomeshito inashi shitwa kee po. Ohapu oya li yi na omwenyo, nomwenyo ogwa ningi uuyelele waantu. Oku na ondjila yimwe okuhupithwa kayi shi okupitila muJesus Kristus. Ombiimbeli otayi ti muJohannes gotango ontopolwa yotango okatyono okatimulongo nayimwe kutya ano ehokololo olyo ndika, Kalunga okwe tu pe omwenyo gwaaluhe, nomwenyo nguka otu gu na mOmwana. Shaa ngoka e na Omwana, oye oku na omwenyo nguka, ihe shaa ngoka ke na Omwana gwaKalunga, oye ke na omwenyo. Ano Ombiimbeli oye shi yelitha kutya okupitilike muJesus Kristus tatu mono omwenyo gwaaluhe, na Jesus Kristus oye omugandji gwomwenyo gwaaluhe. MuJohannes ontopolwa 14 okatyono okatihamano, Jesus okwa ti, Ongame ondjila noshili nomwenyo, kape na ngoka ta vulu okuya kuTate okuninga ta pitile mungame. Natango Ombiimbeli oye shi yelitha kutya kape na ngoka ta yi megulu okuninga ta pitile muJesus Kristus. Omolwashike? Oshoka oye lela uukwaaluhe, omunamwenyo, Ohapu yaKalunga ndjoka ye ya kevi. Noya valwa molupe lwomuntu. Ina tya kutya ondi shi ondjila yokegulu, okwa ti ongame ondjila. Ina tya ondi shi oshili, okwa ti ongame oshili. Ina tya kutya ondi shi mpoka to vulu okwaadha omwenyo gwaaluhe, okwa ti ongame omwenyo. Ano ngele otatu ti Jesus okwa li ashike omuntu ngaashi aantu aakwawo, otse otatu tindi ondjila, oshili nomwenyo, oshoka oye ayihe mbika. Aaroma ontopolwa 5.8 Kalunga okwe tu hololele kutya oku tu hole sho a tumu omona Jesus Kristus a si pomahala getu omanga twali tuli muulunde. Omolwashike Kristus e na okusa pomahala getu? Oshoka aantu ayehe oya yona, nondjambi yokuyona oyo eso. Kalunga oku na ohole yiishitwa ye ayihe nokwa hala e yi hupithe pwaakane nando oshimwe. Ndele Jesus Kristus oye awike a li eyambelo ndyoka lyu udhilila okuhupitha oluvalo lwaantu. Ombiimbeli oya ti mAaroma 3:23 kutya aantu ayehe oya yona, kaye na nando oonkondo okwiihupitha. Niitya yimwe, molwoondjo dhetu itatu vulu okwaadha omuthika gwa pumbiwa opo tu vule okukala komeho gaTate Kalunga. Oondjo dhetu odhe tu topola ko kuKalunga, oshoka Kalunga oye omuyapuki elela. Kalunga oye omuyuuki, ita vulu okukala mpoka pu na oondjo. Oondjo odhi na okupangulwa nokushanagulwa po pamwe naamboka ya hogolola okukala mudho. Oshoka okukala ine shi ninga osho okutinda uukwatya we. Ano oondjo odhi na okufutilwa natseni otwe shi tseyeni. Oshoka otse aanandjo na otu na okupangulwa. Ngweye ngoka wa lindimana, wa dhengwa pevi kiimpwiyu yuuyuni mbuka. Ohapu ombwanawa oyo ndjika, Ondjila yokegulu inayi holekwa, oyi li puuyelele kwaamboka taye yi tambula ko. Ngoye ngele owi itula momainyanyudho guuyuni mbuka, dhimbulukwa kutya Tate Kalunga ota ka pangula. Iipango omulongo yaKalunga mbyoka e yi gandja oyo tayi ka kala omuthika gwepangulilo lyaantu ayehe. Ayehe mboka ye yi yona oyo oyi ilongele ondjambi yeso. Ashike ngele owi itedhulula ndele to landula Jesus Kristus, to gwanitha iipango ye omulongo okupitila muJesus Kristus, nena ondjambi yoye otayi kala omwenyo gwaaluhe. Omulilo noheli ogwa longekidhilwa Satana naayengeli ye. Ino etha wu kale oshitopolwa shayo. Yamwe otaya kambadhala okuya megulu okupitila mokulonga uuwanawa, ashike shika osha fa oku. To futu mo omupanguli a ekeleshi oshipotha choye shoka ngweye wu na ondjo. Ano iilonga iiwanawa itayi lundulula oshili ndjoka kutya ongweye omunandjo nowu na oondjo. Ano ngele itatu vulu okulonga sha kutse yene opo tu ihupithe, einekelo lini tu na okukala tu na opo twaa se? Kalunga okwe shi tu ningile oshipu okupitila muKristus, tu ethe po ayihe yuuyuni nokulandula Jesus, tu gwanithe iipango ayihe omulongo okupitila mesilohenda lyaKalunga. Iinima ayihe mbyoka ya talika ko kayi shi iiwanawa otu na oku yi keelela okukala muyo. Jesus oye oshiholelwa shetu sho a li kombanda yevi. Natu galikaneni twaa na ezimbuko, tu na etegameno nokulesha oohapu kutse yene okutseya Omuhupithi gwetu. Mumwameme, ehupitho kayi shi kiilonga yoye iiwanawa, ashike olyo omagano ga za kuTate Kalunga ngoka ngweye ino gi ilongela, ashike Kalunga oku hole aantu ye. Omagano ngaka ogo Omona Jesus Kristus. Okwa igandja opo a se pomahala gaantu aanandjo, naangoka taye mu landula, oyo otaa hupithwa, itaya kana, ihe otaya mono omwenyo gwaaluhe okupitila muJesus Kristus. Ongame ondjila yoshili nomwenyo. Ongame ondjila yoshili nomwenyo. Ongame ondjila yoshili nomwenyo.